Wel, croeso chi eto ni, a diolch yn fawr i chi am ymuno ar gyfer ryw hanner awr o sgwrsio difyr wrth i mi gael y fraint wirioneddol o holi yr awdur Siân Orddi am ei chyfrol ddiweddaraf, sef cyfrol o straeon byrion o'r enw Cylchoedd. Fel da chi'n gwybod, mae Siân yn awdur profiadol iawn, wedi cyhoeddi nofela ar gyfer plant ac oedolion, cyfrolau o straeon byrion a chyfrol o farddoniaeth, ynghyd â golygu cyfrolau amrywiol a chyfieithu nofel gyntaf Alice Conran i'r Gymraeg wrth gwrs. Wel, mi enillodd radd PhD mewn ysgrifennu creadigol o Ysgol Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor, a bellach mae'n ennill bywoliaeth fel awdur a chyfieithydd llenyddol. A mae ganddi sawl haearn yn y tân ar hyn o bryd, gan bod i wrthi'n cyfieithu hunangofiant John Sam Jones, yn llunio cyfres o sgrifa ar gyfer Gwasg y Bwthyn, ac yn datblygu drama am gapeli bychain i'r Theatr Genedlaethol. Da chi'n ddynas hynod brysur felly, Siân, ond dwi'n ddiolchgar iawn i chi am y cyfle i choli chi heddiw yma, a bod chi wedi cymryd o'ch amser i drafod y gyfrol newydd heddiw, felly croeso cynnas i chi. O, diolch ti Gareth, diolch ti am gydweld yn holi fi. O na, mae'n fraint wir, da chi'n gwybod dwi'n fan o hynna chi, felly mae jyst yn freuddwyd go iawn cael eich holi chi am hyn. Felly, ia, dwi'n meddwl y lle da i ddechrau ella ydy yn y dechrau a jyst gofyn yn fras, am be mae Cylchoedd, am be mae'r gyfrol felly? O, mae hynna wastad yn anodd, cos dwi'n meddwl bod fi byth yn sgwennu am dan rhyw bwnc. Weithiau dwi'n sylwi wedyn bod yna lot o sôn am rhywbeth. Enghraifft, nes i gyhoeddi'r gyfrol farddoniaeth ac nes i gyfweliad gyn Dei Thomas, a peth cyntaf o Dei Thomas. So, mae gen ti o'n mynd yn hen o Sian. A na, o'n i'n di sylweddoli tan hynny. Reit. Gymaint o sôn am amser a heneiddio oedd ni. Felly, dwi'n yn siŵr beth sy'n thema'n Cylchoedd, jyst bobl a sut maen nhw'n cyffwrdd a'i gilydd. A mae yna ddyfyniad o'n i wedi rhaid ar y dechrau ynglyn â carreg yn cael ei gwllwn i bwll a'r cylchoedd yn mynd am allan. Ddyfyniad gyn ffindio fe allan o'n. Gyn y Dalai Lama. Fel y llydaena tonna wrth i un garreg gael ei gollwn i'r dŵr, felly hefyd effeithiau gweithred unigolyn. Os oes ar rhyw thema, wrach mae hynny ydi o. Reit. O difyr. O gwych, o difyr. Y syniad, mae'r ymwneud yma rhwng pobl yn thema fawr dydy. Da chi'n mwynhau astudio pobl felly? Ydy pobl yn eich difyru chi yn enwedig felly? Yndi. Mae pobl difyru fi'n ofnadwy. Dwi'n meddwl, dwi'n berson ofnadwy o gymdeithasol. Ond dwi yn wastad yn synnu be mae bobl yn neud a sut maen nhw'n ymddwyn ac eisiau gwybod pam ac eisiau trio rhoid yn hun yn meddwl pobl eraill. Mae un o'r straeon yr un Efnisien yna. Dwi'n gwybod, cos o'ch chi yn gwneud sgrifennu creadigol ym Mangor hefyd, dwi'n gwybod os o'ch chi yn y gweithdy yna. Y gweithdy fo Angharad Price oedd o, a nath i ofyn lle ni sgwennu pwt o rhywbeth o safbwynt rhywun da ni ddim yn ddallt. A dwi wrth y modd efo anifeiliaid, dwi'n arbennig o hoff o geffyla. Felly nes i ddewis just sgwennu, just paragraff oedd o, ar pryd, o safbwynt Efnisien. I weld sut o'n i'n gallu dychmygu be oedd yn mynd trwy ben o. A mi ddatblygodd hwnna'n stori yn y gyfrol de. Mae hwnna'n ewedig cyn y pair di hwnna de, a teitl yn arbennig hefyd, mae'n awgrymog iawn dydy. Ac dyna rhywbeth o'n i yn deimlo oedd, oeddech chi yn cyd-ymdeimlo efo fo, oeddech chi yn teimlo drosto fo bod o'n neud rhywbeth, bod o'n gweithredu mewn ffordd afiach mewn difri, oeddech chi yn rhyw dosturio wrtho fo ac o'ch chi i ddallt o rywsut hefyd, ac o'n i'n meddwl hynny'n gamp iawn gennych chi bod chi wedi medru dangos yr ochr yna i'r dihiryn Efnisien da ni wedi arfer efo fo gymaint felly de. Ia,
Dwi'n meddwl mae rwsyd, wrach mae anallu'r yn rhan i ddeall rhywun hollol ddrwg. Ydy o. Dwi'n osgoi dweud dwi'n sal am sgwennu badis. Reit, reit. Ac pan o'n i yn gorau bod yn Efnisien, o'r rhaid i mi gael rhyw rheswm dros be nath o. Rhyw gnewyllun o resymeg a rhyw gnewyllun wrach o ddaioni a gwendid yn y fode. O, gwych. Mae hynna'n sicr. Os rhywbeth mewn ffordd, hyd yn oed os da chi yn sgwennu dihiryn neu hyd yn oed cael rhyw dihiryn mewn ffilm, yn lle dangos bod o mond y dyn yn wyn, mae yna wastad ochr arall iddo does. Ac felly, dyna dwi'n meddwl sy'n greiddo os da chi yn sgwennu badi fel y cyfryw, bod chi yn dangos yr elfen ddynol yno fo, yr elfen arall iddo hefyd, a bod hynny'n creu darlun llawnach, a dwi'n meddwl bod chi wedi taro'r hwylan ar ei phen yn fanna, de. Yndi, a dwi'n meddwl bod hynny'n gwneud bobl drwg bron iawn yn fwy dychrynllyd, achos mae'n eich di sylweddoli ddeall unrhyw un wneud y pethau drwg yma, de. O, gwych. Ac eto, mae'n ddifyr eto, y syniad o'ch chi'n dweud fyna fyda rhywun syrthio mewn i'r rhigol yna mewn ffordd, a meddwl am gylchoedd eto o ran y rhigolau yn arwain at rhywbeth gwaith, a fel y crycha mewn dŵr den arwain o un peth i'r llall. O, gwych. Felly, wrth gwrs cylchoedd yn rhywbeth oedd yn, mewn ffordd, yn thema sy'n clymu, pardon the pun, mewn ffordd, yn clymu bob dim hefo'i gilydd mewn ffordd, lly. Ac mewn ffordd, mae'r syniad y gylchoedd yn syniad eitha syml ar un olwg, ond mae bob stori yn astudiaeth greadigol gelfydd o wahanol gylchoedd. Lle ddoth y syniad i gael cylchoedd fel llinyn arian drwy'r cyfan i greu cyfrol hefo cylchoedd fel y man canolog felly? Tystyn ar gyfer feddalwyddiaeth oedd o, lle o'n i'n cael casgliad at ei gilydd i'w hanfon i'r Steddfod. O, gret. Diolch yn fawr iawn, Steddfod Genedlaethol. O, gret. Roc. O, gwych, o da, wel, llynadd yn Sir Conwy oedd o, nathoch chi gystadlu a cael beirniadaeth arbennig o dda, a mi ddithoch chi'n agos iawn at y brig hefyd yndo, mewn cystadleuaeth oedd yn gre iawn mewn difri. Sut ydych chi'n gweld cystadlu yn bwysig felly? Ydych chi'n mwynhau cystadlu? Ta ydy o jyst yn handi cael hynny? Dwi'n mwynhau, a erbyn hyn y swnio'n ymhonus iawn rwsyd, ond gan bod fi'n ennill ymwyboliaeth yn sgwennu, a dwi'n aml iawn yn sgwennu i gomisiwn, a dwi wedi gwneud beth dwi'n gwneud, ond i'n teimlo pan o'n i'n gwneud rhain yn gwybod, mae cwbl oedd yn ddigwydd iddyn nhw, bod fi'n rhoi ffigennon nhw ar rhain o'n post, a dyna fo. Oedd o'n rhaid rhyddid i mi i wneud be o'n isio, wrach i fod yn mwy mentrus. Dwi'n mynd nadlu o fentrus, ond mi o'n i'n teimlo rhyddid bod fi ddim yn sgwennu i gomisiwn, de. O, mae hynna'n braf, a mae hynny'n brofiad hollol wahanol, dydy fel chi'n dweud, i sgwennu gomisiwn a sgwennu a chael 3 beirniad yn rhoi sylwada. Oedden nhw'n glen, chwarae teg, oedden nhw'n glen iawn. Na, oedden nhw'n onast iawn, chwarae teg. Ac oedd bob un wedi deud bod angen i'r gyfrol gael ei chyhoeddi maes o law, felly. Ac mae'n wych gweld ti wedi dod i'r feiwan, lle, de. O, gwych, o, ffantastig. Wel, dwi'n meddwl, da chi wedi rhoi cyflwyniad gofannol i'r gyfrol, a dwi'n meddwl allan sa'n nifer rwan sy'n ni cael darlleniad o'r gyfrol, rhyw ddetholiad o un stori. Dwi'n ni'n pa stori ydych chi am ei darllen? Darn o stori bisgedi ydi. O, reit. Y stori sy'n agor y gyfrol, te. Stori sy'n agor y gyfrol, ia. Darn byr neu ddarllen. A'r sefyllfa ydi, mae y prif gymeriad, a mae hi 9, a mi nath un o'r beirniad, dwi'n meddwl, ddeud rhywbeth bod yna lot o ninia yn y gyfrol. Adlewyrchu statws i ar y funud, mae'n rhaid. Byrwch chi'n cael gormod o ninia? Yn gormod o ninia, na. A mae hi, mewn bwthyn gwyliau, yn disgwyl gyfodiad i phlant a'i wirionedd i'r esa.
a mae hi'n coginio bisgedi. Gwthiodd y gwydryn i mewn i'r toes, un cylch, ac eto, 2 gylch. Daliodd ati fel bod pob lle posib ar gyfer cylch wedi'i dorri. Ac yn olaf, gwasgu'r mymryn gweddillion yn fisgedau na oedd fwy neu lai yn grwn, ond nodau oedd a gochau twt wedi torri gan y gwydryn. Ac i mewn i'r popty ar ei cyntaf, llenwodd y ticia lle roi ferwi, gwnaeth banad a'i hyfed, bob yn ail a golchi llestri. Ar ganol hynny, tynnodd y bisgedi sinsir allan o'r popty a'i rhoi oeri ar y gril ac ar wahanol blatiau nad o hynny'n gweithio cystal. Rhoddodd fwy o fisgedi yn y popty a dal ati glirio. Roedd gan i bowlan lan rwan, gallai wneud mwy o fisgedi. Fisgedi chocolate chip, mi fyddai rhai engaf yn hoffi'r hini. Torodd y cylchodd. Ond falle bod angen rhywbeth mwy soffistigedig ar gyfer yr oedolion, golchodd y llestri, cadwodd y bisgedi sinsir mewn tin, gosododd y rhai chocolate chip i oeri, gwnaeth gymysgedd oedd yn cynnwys cnau ffrenig ac afal, golchodd y llestri, gwnaeth banad. Efallai fod popeth yr hyfelus, gwnaeth fisgedi caws, ddim digon o gic yn y blas. Gwnaeth fisgedi caws o chili, roedd mwy o flawd yn y car. Roedd i ddiwedd pnawn, fe fyddai pawb yma yn y munud. Agorodd botel o win, gwin coch, gyda'r rhai caws o chili. Gwin gwyn gyda'r rhai caws. A gwin gwyn ychydig mwy melys gyda'r bisgedi cnau ffrenig ac afal. Chocolate chip, rum. Sinsir. Edrychodd ar y rhes poteli. Gin efalla, neu vodka. Ia, vodka. A'i flas glân caled fel heth yn wyn ac oer a'r sinsir yn disgleirio arno yng ngolau isel yr haul. O gwych. Argen. Arbennig, swn i wedi medru gwrando ar fwy o'r stori na ddigwir. Ia, dyna rhywbeth o'n i yn sylwi hefo dipyn o'r straeon, a dwi'n meddwl bod yr detholiad yna wedi dangos, ydy bod na ryw naws fyfyrgar dipyn. Yndi, mae yna astudion bron yn ddefodol o chi efo'r camau gwahanol i'r toes ac ati, baratoi'r bisgedi ac ati, a'r mewn ffordd ddefod y golchi llestri ac ati wedyn. Oedd hynny'n fwriadol gennych chi cael yr elfennau mwy fyfyrgar yna? O'n i'n meddwl yn sicr yn bisgedi a ryw straeon fel y dosbarth celf a sbectol John Lennon hefyd, mae yna ryw naws fyfyrgar dipyn. Dwi'n meddwl hynny yn rhywbeth ddoth o hwnna ei hun ta beth? Dwi'n meddwl bod o'n dod o hwnna ei hun, ond bod o'n deillio, dwi'n un o'r sgwennwyr, dwi'n gwybod os wyt ti, mae yna rei eraill o'n dwi'n sy'n gweld ffilm yn ei penna wrth sgwennu. Ia. Fel wastad y ddifur, os dwi'n ei gweithio mewn ysgol, a ti'n rhoi rhyw prompt, rhywbeth yn syniad neu rhywbeth i gicio nhw, a ti'n gofyn, pwy fel o fatha ffilm bach yn ei ben nhw? A mae yna wastad rei plant yn codi llaw a golwg o ryddhad llwyr ar eu gneba nhw. Bod nhw ddim yr unig, bod nhw'n iawn ac yn dderbyniol a bod nhw ddim yr unig rei. Ond felly dwi'n gweld, felly dwi'n meddwl bod hynny'n rhaid y naws fyfyrgar mewn ti'n sylwyn efo. Bod fi'n disgrifio be sy'n digwydd i'n nghymeriad i, fel dwi'n gweld hi neu fo yn greu beth bynnag maen nhw'n neud. O gwych. O da, a wedyn mae o'n mor fanwl nes da ni'n cael y darlun yn llawn hefyd efo ran hynny, felly mae ddifyr da chi yn cyfleu'r hyn da chi'n weld i'r darllenydd hefyd yn llwyddiannus. Ond ia, mae bisgedi drwyddi draw mae'n em o stori agor y gyfrol, mae'n arbennig yna chi. Da ni di ryw crybwyll y themau gyna. Wrth gwrs, perthynas pobl ei gilydd, ymwneud pobl ei gilydd, ond mi ydych chi'n archwilio pethau fel iechyd meddwl, cariad, marwolaeth, galar ac ati. Ydy'r themau hynny yn apelio ata chi'n benodol yn ystod tra o'ch chi'n sgwennu'r gyfrol yma, oeddech chi'n cael eich atynnu at yr themau yna'n benodol, neu pam y themau yna'n benodol oeddech chi'n archwilio? Dwi'n trio meddwl beth sy'n am themau eraill. Beth asgafnach chi ag arall? Oes, mae yna dipyn o sgamder, mae yna, yn sicr. Oes, ia.
Mae'n siŵr bod, bod themau rhywun yn adlewyrchu I fywyd o a bywyd y rhai mae o'n I garu I ryw radda. Achos dyna sy'n mynd trwy dy feddwl di. A dwi'n ffeindio bod pethau sy'n yn is ymwybod I yn ymddanos mewn straeon yn themau mawr ac yn bethau bach. Os di ar y lefel os wrach bod fi newydd fita lasagna a bod fi eisiau'n nghymeriad gael pryd bwyd am ryw reswm plot. Wel, mae'n eitha posib, mae lasagna biti ffitha, de. Ia. O, da. Ond dwi'n yn gwybod o lle mae themau a syniadau'n dŵad, chwaith, de. Ia. Mae'n ddifyr, dydy mae rhyw gyfuniad o brofiad a dychymyg mewn ffordd a rhyw briodas rhwng y ddau beth mewn ffordd. Yndi, a dwi'n sbio ar unigolion, dwi'n wirioneddol ydmygu bobl sy'n, ysdi dweud, Wil Garn sy'n sgwennu nofela am bethau mawr hanes, de. Ia. Er bod yr unigolion yn heini yn gret ac yn gredadwy a bob peth, ond dwi'n amawr mae cychwyn efo'r syniad mawr bod cymdeithas di newid mae rhywun felly. Reit. O, difyr. O, ia, wel, a mewn ffordd, drwy astudio unigolion penodol, mae rhywun yn gweld yn ehangach sut mae cymdeithas yn newid ac ati fyd e. O, difyr. O, difyr iawn. Wel, cylchoedd ydy'ch trydedd cyfrol o straeon byrion chi ar y daith oedd y gyntaf 98 wedi'n celwydd oll 2 flynedd yn ôl. Be ydi o am y stori fer sydd yn apelio ata chi? Dwi'n mynd o un ffurf i'r llall yn aml iawn. Mae yna rhywbeth yn hyn a stori fer sydd yn galluogi rhywun I ddeud lot mewn tamad bach. Dwi'n meddwl mae Carol Lewis I rhywbryd yn deud bod chdi'n defnyddio syniad bod tro ti'n sgwennu stori fer, syniad sa di gallu bod yn nofel, de. Ia. A dwi'n meddwl bod nhw'n bethau sydd yn dod yn fwy poblogaidd eto. Athan nhw allan o ffasiwn yn sicr, dwi'n siŵr, de. Ia. O, da, ia. Na ma nhw bellach wedi, fel ydych chi dweud, dod nôl mewn ffasiwn rwsyd. Mae yna lwythio gyfrola, mae gyfrola efo awduron amrywiol a chyfrola gan awduron unigol hefyd oes. Wel, meddwl o ran eleni, mi gohyddodd Heiddwen Thomas gyfrol o'r cysgodion, cyfrol straeon byrion. Mae hwnna yn y rhestr. O, reit. Mae'r doman as gen ti. Mae'r doman, ia. Ia. Ond mae'n sicr mae o rhywbeth sy'n dod nôl mewn ffasiwn ag ati, de. Felly mae'n ddifyr iawn hynny. Yndi, a mae, fatha ti ddim ar ei aml awdur mae'r bwthyn di wneud ar themau penodol wedi bod yn boblogaidd iawn efo darllenwyr, dydy? Yndyn, yndyn. A da chi wedi cyfrannu sawl un o'r cyfrolau hynna hefyd, ynddo? I rei o hynny, do. O, gwych. O da, felly. Ond mae yna rhywbeth am ddeud stori mewn man cyfyngedig bron, de. A dyna pam da chi'n hoff o Len Feicro hefyd, gorfod bod yn eitha cryno efo rhyw stori neu rhyw enid. Rhywbeth felly. Ia, mae'n siŵr ysdi yn ffordd naturiol I o sgwennu ydy bod yn eitha cynnil. Ia. Dwi yn genus o bobl sy'n sgwennu blockbusters go iawn. Ia. Ond dwi'n licio bod a ffydd yn yna llennydd a dwi'n reit hapus os ydy'r llennydd yn dehongli rhywbeth mewn ffordd wahanol I mi, de. Reit. O, difyr. Mae hynny ddim mor wir am barddoniaeth ydy. Ti'n rhaid allan yn agos a rhywun yn gweld rhywbeth gwahanol I chdi. Wel, dyna fo. O, gwych. O, da, dyna eto gair, dwi'n meddwl, sydd yn disgrifio'r straeon yma ora di cynnil. A maen nhw'n gynnil, maen nhw'n gynnil, ond eto rhoi digon o wybodaeth, rhoi digon o ddisgrifiadau ag ati I chi fedru dehongli ag ati. Enghraifft, o'n I sôn gynna am stori Efnisien, oedd honna mor gynnil, nes pan gafwch chi'r sylweddoliad, oedd o fel, bod chi switch golan taro mlaen, oedd chi, dyna di o. A mae hynna rhoi rhyw foddhad i'r darllenydd, dydy, wedyn mae'n rhywbeth, mae'n bleserus iawn I gael y profiad yna
wrth allan, a mae hynna'n sicr yn codi mewn sawl stori gyda chi. Yndi, pethau sy'n codi o hwnna rwsyd i wneud efo bod yn gynnil, mi wyt ti'n dibynnu ar dy ddarllenydd yn gwybod rhywbeth, a mae rhaid ti benderfynu beth fydd wedi ddisgwyl iddyn nhw wybod. Mi fysa hwnna enghraifft o'i chyfieithu i gynulleidfa sydd ddim yn gyfarwydd a'r Mabinogi, wrach ddim yn gweithio de. Na, fysa i ddim, na fysa. Ie, na fysa. Mae'r un peth, os oes rhywun yn defnyddio cyfeiriadaeth feiblaidd neu yn cyfeirio at rhywbeth mewn hanes. Ie. Felly mae cael y lefel hwnna'n iawn yn gallu bod yn anodd de. Ie. Mae'n wir yn sicr, ond da chi wedi cael lefel yna'n berffaith yn Cyn y Bair, mae o'n wir. Dwi ar dan, gan ei ddetholiad arall o stori arall gennych chi Ysgolch y Dda. Mae'r ail dwi wedi ddewis yn stori wahanol, a dwi'n meddwl, dwi'n dechrau yn y dechrau, felly na i ddim esbonio dim byd amdani hi, Eirgylch a Meicroffon ydy henw hi. Sbio ar hwn, ond mae'n siŵr sa ti yn sôn, ond mae eisiau sôn am lyniau i estyn. Oes, tad. Yn wirioneddol ychwanegu, a maen nhw'n arbennig yn fanna rwsyd, de. Ie. A dylunio Olwen Fowler tan dwi'n sôn am bobl eraill. Ie. Eirgylch y Meicroffon. Doedden nhw ddim yn deall be oeddwn ni. Chydig bach o Siom a finna di dewis ffurf eitha clasurol. Copan wen y ffynhraed, 2 adan, rhyw wawr o leini ysgan, ond ddim rhy lachar. Dwi'n eisiau bod yn ddi chwaeth, nag oes. Dyna pam nes i ddeud wrth Jelia i blydi trwmped aros adra. Wedi di ddim mynd y hun, medda hwnnw gan fachu ryw lyfr llychlyd o'r tamenydd oedd wrth i ymyl a'i agor a dechrau darllen. Lliaws, lot mae hynna'n olygu. Na, no we, nefar. Nefar yn uffan gwboi. Drychodd Jelia arnain am hys, gan godi un ail ac aros i mi esbonio. Ymarfer, mae rhai cyfathrebu fo nhw. Mi fydd wirioneddol angen gwneud rhywbryd eto, dwi'n siŵr, meddwl ni. A beth bynnag, dwi'n bored, ychwanegais. Ond ti'n aros adra, ddigon drwg mod i'n anni fydd hau. Certa, medda Julia, gan droi nôl at ei drwmped. Anyway, mae'r lle di newid lot, medda nhw. Bydda nhw ddim yn impressed iawn efo chdi. A doedden nhw ddim. Mi nes i ddewis rhywle allan yna gryn dipyn o bobl ac ymddanos fel roedd hi'n dechrau trwllu. Sefais yno am sawl munud cyn i neb ddeud dim byd. Mi oeddwn ni'n difaru braidd. Na fyddwn ni wedi gadael i Jelia ddod efo fi ac 20 trwmped efo fo. Mi oeddwn ni wedi disgwyl iddyn nhw synnu os na dychu, ond yr unig beth ddigwyddodd o bod cwpl o'n nhw wedi mynd heibio i mi fynd at y cwntar hir lle oedd nhw'n gweini diodydd. Mi sylwodd un o'r genod mae'n mynd trwyddau wnaeth hi'n hytrach na gwthio'n dderbyn ni, a throdd i edrych yna. Hei, pwy nath hwn? Gwyddodd, ar neb yn arbennig hyd y gwelwn ni. Cŵl, gwahanol. Gret. O'n sicr, oedden ni sôn gynna am y themau mawr illa dwys yma, o mae yna hiwmor hefyd drwy'r gyfrol ac dechrau'r stori Eirgylch y Meicroffon na, mae o mor wahanol i bisgedi enghraifft, a mae yna, da chi'n darllen efo gwen ar y chwynaf hefyd, a oedd yn braf iawn cael y stori yna. Dyna, o'n i'n falch bod chi wedi darllen darn o hwnna, achos dyna o'n eisiau holi chi, mae hwnna yn wahanol i'r gweddill y straeon. Mae yna dinc ffantasiol, swreal bron, lly. Da chi'n hoffi arbrofi felly, hynny, gwthio'r ffiniau chdi bach, gwthio ffiniau realaeth, felly? Yndw. Dwi'n mwynhau darllen pethau sy'n gwthio ffiniau realaeth. Reit. Ac ond mae rhaid cadw'r rheolar, sy'n bosib wneud rhywbeth ratch, ond dwi'n mwynhau jyst newid chydig
a real, mae'n digwydd yn y nofel Perthyn, os dwi'n gwybod os ti'n darllen hwnna, ond mae'r realaeth, diolch cweit yn realaeth bob dydd ni yn fanno na chdi. Na chdi. Ond, wel, unwaith o rywun yn penderfynu pwy oedd y siarad yn ergylch y meicroffon, oedd o'n amlwg bod fi'n sôn wrach am bethau sydd ddim yn bod. Ond yr hiwmor yn hwnna, dwi'n yn gwybod lle oedd o, pan nes i ddechrau sgwennu yr cymeriad yna, do'n i'm yn gwybod be o'n i'n sgwennu, o'n i'n meddwl wrach na dechrau nofel fysai, ac oedd i fod yn nofel fwy difrifol yn ymhen i, a nath y cymeriad yma jyst ymddanos yn... Reit. Fel mae o'n, wedi bach yn bold a gwirion. A dyn... Nes i anghofio be oedd i fod, a mynd, oce, ta fela, os fela ti eisiau bod, met, wrra ni? O, reit, da, o, difyr. Ie, mae hwnna'n ddifyr weithiau sut feda'r cymeriad mewn ffordd cymryd i rywydd ei hun a newid. Yndi, oedd i lais o yna yn hollol wahanol i'r, wel, beth mi ddeud, angel na waith, o'n i isio greu pan nes i ddechrau sgwennu'r darn yna. O'n eisiau sgwennu rhywbeth lot fwy dwys. O, gwych. Ond dwi'n falch bod fi wedi methu. Ia, tad, na, mae'n fethiant llwyddiannus yn sicr. Os hynny, a dyna rhywbeth arall o'n i licio amdano fo hefyd. Wrth gwrs, angel ydy'r cymeriad, ond dio ddim yn siarad fel sa'n ni'n disgwyl i angel siarad chwaith ac di. Felly mae hwnna eto'n herio rhag dybeitha, ac o'n i'n licio hynna i fyd. Oedd o'n, ia. O, gwych. Wedyn, wel, mi soniwch chi jyst cyn y darlleniad am y ffotograffa Iestyn Hughes yn y gyfrol. Mae'r lluniau'n yn wych drwyddi draw. Oedd hynna'n fwriad gennych chi o'r dechrau ta rhywbeth atblygodd wedyn oedd hynny? Roedd rwsut, oedd o'n rhywlun o fwriad gynnau i cael rhywwaith celf o'r dechrau. Do'n i ddim wedi bod mewn gymaint o frys yn gyrru nhw'r Steddfod, mi o gynnau rhyw syniad yn ymhen. Achos, a dwi'n beth dwi'n sôn, ond mae bob teitl stori yn rhywbeth crwn, yn gylch. Yndi. Yn gorfforol gylch, mae o'n wydryn, neu yn feicroffon, neu yn gysgod lamp sydd yn grwn, gola lamp crwn, neu beth bynnag. Felly o gynnau'r syniad, a ac honno, sa fa neis gyrru nhw mewn i Steddfod efo rhyw line drawing bach just o hynna. Felly o gynnau hynna, ond Maret yn olygu ddyn wasg y bwthyn, oedd yna wyth nes i gael ffotograffa, a dwi'n mor falch, maen nhw wedi gweithio mor dda. Ac yn ychwanegu, just siwngol bach fymryn yn wahanol i bob stori. Ia, yn sicr. Na, wedyn, ia. A ma' yna ddelweddau yn y stori hun hefyd oes efo'r llythyren gynta'r stori yn ogystal â'r rhif lun. Mae hynny'n iawn gyn Owen Fowler sydd wedi dylunio. Ia, mae'r un dosbarth celf er enghraifft lle mae'r llythyren gyntaf mewn splotch o blaen. Maen nhw gyd felly mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ia. Oedd. Ia, mae'n gyfrol sy'n codi gwen yn sicr wrth edrych arni, achos mae'n mor ddeniadol, a wrth gwrs hefyd mae'r straeon i gyd mor arbennig, a dyna rhywbeth arall. Dwi ddim yn gweneithu rwan, ond mae'r straeon i gyd o safon ychalch weithiau mewn cyfrola. Ella fod 'na amball stori sy'n gystal â'r lleill, ond maen nhw gyd wir gystal ei gilydd. Ac, wel, mae amser yn anffodus a'r gerddad yn anffodus. Mae gen i un cwestiwn bach ola i ofyn i chi. Ac ella newch chi'n hitio fi am ofyn hyn, dwi'n hyn. Tro nesa, newch chi'n gweld i. Beth yw'r Holmes di fel a? O ia, na ni. O'n ofnadwy. O, reit. Tasa chi'n gorfod disgrifio'r gyfrol mewn brawddeg i rywun sy'n heb 'i darllen hi, be fysa y frawddeg yna?
Diolch codi'r awyren efo ni wan. O, na ni. Darna bach o fywydau pobl, dwi'n meddwl. Ie, Gwych. O, mwy na gwych. hynny. Gwych. O, mae hynny'n sicr, mae hynny'n sy'n codi archwaith yna'n sicr darna bach o bywydau pobl a mwy na hynny. O, ffantastig. Wel, Sian, dos gen i ond isio diolch o galon i chi am y cyfle i'ch holi chi'n dwll ac a dod i ddysgu cryn dipyn am cylchoedd eto. Cofiwch fod cylchoedd gan Sian Orddi a gyhoeddir gan wasg y bwthyn ar gael yn eich siop lyfrau leol ac ar-lein am 8 bunt yn unig ac mae'n werth bob ceiniog ac yn sicr prynwch y gyfrol. Mae werth I darllen a'i hail ddarllen hi hefyd achos da chi'n cael rhywbeth newydd bob tro da chi yn ei darllen hi. Yn sicr mae'n gyfrol ddeistyroddgar iawn a dwi'n mor ddiolchgar i chi am y cyfle i'ch holi chi heddiw ma, Sian. Diolch o galon i chi. O, diolch i ti, Gareth. Diolch fawr. Diolch. Hwyl ti. Hwyl wan.